Ita la realiza, maibé nia hun husi ne'e. Lixu plástiku sei kontinua aumenta iha ita-nia nasaun, no sei tama ba iha tasi laran, se karik ita sei nafatin uza plástiku hirak-ne'e. Realidade mak plástiku sira ne'ebé ita uza loroloron, barak liu mai husi sasán plástiku ne'ebé mak uza dala ida de'it, no dala ruma uza iha minutu balu nia laran de'it. No wainhira plástiku sira-ne'e sai lixu, sira sei la lakon husi ambiente. Lixu orgániku sei degrada iha tempu balu nia laran, maibé plástiku diferente. Nia sei rahun ba partíkulu ki'ik loos ne'ebé labele haree ho matan, maibé nia sei nafatin eziste. Maske sira ki'ik loos, maibé mikroplástiku sira sei eziste iha ne'ebé de'it no sei kontein substánsia venenu ne'ebé sei estraga animál sira-nia moris, no sei fó ameasa mós ba ema nia saúde no sistema imunidade. Ita hotu bele hamenus uza plástiku ne'ebé uza dala ida de'it. Karik ita bele muda ita-nia hahalok no fó atensaun ba buat ki'ik sira, hanesan lori kantil no saku reuzavel bainhira de'it ita la'o sai. Dehan lae ba sedotan plástiku wainhira hemu bebidas ruma, liuhusi hili produtu sira ne'ebé la falun ho plástiku barak, no evita hola sasán ki'ik sira ne'ebé falun ho plástiku, ka sosa produtu sira iha merkadu lokál, duké produtu ne'ebé importa no baibain falun ho plástiku. Wainhira ita halo ida-ne'e, ita hotu sei hetan impaktu di'ak hamutuk ho jerasaun tuirmai. Maneira di'ak liu atu hakotu sirkulasaun plástiku no hapara poluisaun plástiku maka di'ak liu rejeita uza plástiku. Hanesan sasán alternativu ne'ebé ita dala barak ita uza hodi troka plástiku, ezemplu kantil, no ita hateten lae ba uza plástiku sira dala ida de'it.